Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a un video más de su canal Educación A y E. En esta ocasión vamos a estar trabajando y vamos a estudiar cómo se escucha el sonido de la letra N cuando está en medio de una palabra o también cuando está al final de una palabra. Sin más, vamos a iniciar inmediatamente. Si no te has suscrito, te aconsejo por favor que te suscribas para que recibas todos los videos que creamos con mucho cariño y mucho amor para todos ustedes. Vamos a iniciar inmediatamente. Aquí vemos la imagen de, muy bien, un candado. ¿Cómo se escribe la palabra candado? Se escribe con una C, luego una A y luego una N que suena can. Luego entonces agregamos una D con una A que suena da y una D con una O que suena do. Can, da, do. Muy bien. Y en esta imagen, ¿qué puedes observar? Exacto, ese es el mundo. La palabra mundo se escribe con una M, una U y luego una N que suena mun. Luego una D y una O que suena do. Mundo. Excelente. Finalmente tenemos esta imagen que muestra muy bien, una manzana. La palabra manzana se escribe con la letra M, luego la A y luego la N que suena man. Luego la Z con la A que suena sa. Y luego la N con la A que suena na. Manzana. Excelente. Vamos a ver cómo dicen estas palabras que están por aquí. En la primera palabra tenemos la B, la A y la N que suena muy bien, van. La C y la O que suena co, banco. Excelente. La próxima palabra dice la T, la I y la N suena tin, muy bien. Y la T con la A, ¿lo recuerdas? Ta, tinta, excelente. Luego la próxima palabra dice S con la A y la N, ¿cómo suena? San, muy bien. Y luego la T con la O, to, santo, excelente. Estás aprendiendo bastante. La próxima palabra dice la B con la A y luego la N suena van. La D con la E suena de. Y la R con la A suena ra. Bandera. Excelente. La próxima palabra dice la C, la I y la N dice sin. La C con la O dice co. Cinco. Excelente. La próxima palabra dice L con la A y la N suena lan. La Z con la A suena sa. Lanza. Excelente. La próxima palabra dice la M con la E y luego la N suena men. La T con la A suena ta. Menta. La siguiente palabra dice la M, la U y la N suena mun. La D con la O suena do. Excelente, estás aprendiendo súper. La V con la E para la siguiente palabra y luego la N, V, E, N suena ven. La T con la A, ¿sabes cómo suena? Muy bien, ta. Y luego la N con la A, ¿lo recuerdas? Na. Ven, ta, na. Excelente. Vamos a ver la próxima palabra. La P con la A suena pa. La T, la I y la N suena tin. Patín. Muy bien. En la próxima palabra, la M, la A y la N suena man. La Z con la A suena sa. La N con la A suena na. Man, sa, na. Excelente. La próxima palabra dice B con la O suena bo.
La T, la O y la N suena ton. Botón. Excelente. Y finalmente vamos a leer estas 4 palabras que nos faltan. La C, la I y la N suena sin. La T y la A suena ta. Cinta. Excelente. En la siguiente palabra, la R con la A suena ra. La T con la O y luego la N suena ton. Ratón. Muy bien. La próxima palabra dice C, A suena K. Pi, porque hay una P y una I. Y una T con una A y luego una N suena tan. Capitán. Muy bien. Y finalmente, en esta palabra, la N con la A suena na. Muy bien. La R, la A y la N suena ran. Y la J con la A suena ja. Naranja. Excelente. Finalmente vamos a leer rapidito estas oraciones para terminar con la lección de hoy. Tengo una manzana roja y jugosa. Excelente. Ese capitán manda su batallón. Muy bien. 5 gemas valen mucho. Muy bien. Y finalmente, Genaro canta la ronda. Lo has hecho muy bien el día de hoy. Suscríbete si no te has suscrito. Repite esta lección hasta que te la aprendas completita. Hasta la próxima. Bye bye.